Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh na taram noksari ngasi sumayam gi ngaihak pothana bagdamak Manipuri itihas ki wari paringda Kangla sa gi wari simuk ngaihak taminarasi Tengban base kariyamata laitringaida yaibiren sidaba mahakna matum amagi masak oina matomda lairami matomda laibase nungaitraduna Tengban base mage khanduna hung haina nganglakle mangondagi ning sidaba puthokle makhoi ani pullabada mai pokle mai ising nungsit ahumna saina raklaba matamda mamlambadagi nganthorakle asumna thawan misak amadi numit semlakle Tengban base semnanabagidamagta zaibiren sidabana atingkok sayole atingkokna atia asiba Konchin tuthokpa ahum pokhi makhoi ahumgi mathau sinare Atiana tarang thakta lairiba pumnamakki mapu oire asibana pokpa siba konchin tuthokpana josabigi masak oina singsenbagi phajinbagi thabak tawhanki masigi matungda thawai panba mina singba lainanaba malem semnanabagi damakta atia sidabana salairen sidaba amuk sayolakle Tengban bamapu yaibiren sidabadi ngaitin konda mai ising nungsit ahumna babal oiduna lengdana laiki haidi mahakna lairiba laitin kon asidi pumnamaktagi awangbani mafam adudi awa ana amata laitre magi mafam ado yauba ngamnanabagi damakta mioibana sana lupa sanaba thaknaba kattuna natraga awa ana kayagi mafamda angamba kaya kathoknaribani hainai Tengban bamapu hung sidabana salairen sidabada malem semlo hairakle salairen sidabana malem ase karamna semsige khalingaida masada nanbada nura khara thokle madot khubak mayaida thamamba yamna phajarabi nuja ama oikhiye makhoi ani surabada salairen sidabana ninglak pa khudingda koktagi koubru thabakdagi nongpok amasung marjing wangbren Hangjingna singba lai sing mathang zong thokle laimare su mapasana makhoigi taloi sing puthokki hairi asumna lai mayam asina khoi paibagum leirakle male mase karamna semsige khalingaida numitki masadagi maidi amasung ising nungsit ka loinana paitharakle mado karamna oksige khalingaida nongpok ningthau asiba marjing ahumna masadi amata oiba makok ahum panbagi khamlangna okhi laimare su masadagi matik mayai puthoktuna tinsille maram asi laibana malem ima laimaren sidabigi masakni hainari maram aduna malem ase ahingba amagumna khanba yai laining thauna ta khausaba masanupa anina sawbagi sare pharaklaba matamda panthau salairen sidabana masa ahalbuna laiga miga anigi supna ningthau atombana malem tagi ningthau oihalage khanki nongma masa ani kausilaga nongkhongbu tarelak koyo mado ngambada ipagi tangbal se sinarage haire mayambadi matik mayai leibana nongkhong koiba satkre manau pakhangbadi samba pangal sonbana nongkhong koiba satpa ngamdaduna mamagi manakta kaptuna leire mado ubada laimaren sidabina Panthaugi phangkhong tangbanbu tarelak koibasu nongkhong koibaga sap manabane takpire asumna manau ibungo pakhangbana panthaugi tangbanbu tarelak koiraga panthau kharamme panthau salairen sidabana laibakki tangbanbu pari atombada sinaramlaga laitin konda ka khre laining thauna nongkhongbu tarelak koiraga panthau khoromba sanglakpada manau pakhangbana tangbanna phamduna laibase urabada asauba apamba napal ahum masina thumat khiduna tengban bagi mapuni haibase kauthok khiduna manau nupa pakhang babu awaba pirage khanduna masadagi matik mayai punamak puthoktuna thorang laklabada laimarena uraduna masadagi lairembi taret puthoktuna pakhang babu augri songduna koiduna laikhi mado ubada pakhang bagi manakta sangmangam khide mana semba male mado manghallage khanduna ta khausarakle malem ase khangba ngamdraduna kharamda khar septhakhi hairi mado ubada salairen sidabana tarang thaktagi paujelakle
Pari ibungo sanahal nang semba malembu nasana manghalagera ipagi yawa taro nang di ipana pokpanati puhingsi ama pibaren ni ipana malem semba matamda salairen sidaba nang na malem semba do aisu yauge puhing ama latlo humni suba nawa oina lairamge haiduna isa sakna nayuk sabatani nang di tengban mamapuna sayo lagpane nangbu nangna kaurabra pari panthaugi yawa se tabada mamangi thaudoksing ningsing laklabada ikai man khraduna loktak te ising onduna laithokre laimaren sidabi amasung salairen sidabana kaubada tumdaba mi haudokpaga pangkhak oikre khumba kauba marai khidre pambai lairaktrabada lang ahingba langja taretna isingdagi ikaurakle laimaren sidabina samlang ipa phana kaptuna kaurakle parihal isadi yamna ingtapani isagi mingbu laining thau kaurage panthau salairen sidabana amuk pari ibungo sanahal nangna ahal ne yumgi santhongda laiduna migi sulaigi suningthau oiro nanauna laibaki ningthau khaktang oirasanu asomna palem panthau asigi nungsiraba yawa tarabada isingdagi karakle mafam adubu wangoi haina ubam haujiksu lairi lai ayamba mingkhai hairaga kauba yabane adubu laining thaubu isingdagi lang ahingba yauna kaukhatkibagi matau ase lauraga lai harauba matamda isingdagi ikauba chanakhibani laiga lai hingsabaga lan salairen sidabana mapari anida magi mathau sinaba loiraduna laitin konda kakhre amadi mana upakhang laibaki tangban sinaram le haibasi lai hingsabagi ningthau laikam manau tinkam anina taraduna makoigi su panthau salairen sidabana thamlamba hiyai makoigi saruk khaibina ba hairare mado tabada tilliba layamna karemnaduna nokhi laikamdi sauman khiduna konungda sangdana Horipok kauba loki umangda sangduna atia sidababu ningkhare hairi mabungogi thaujandagi khulaina panduna siba tarabasu laibakta hek tabaga hingbagi borase fangjaki madudagi makoi anina makok kakthatnaduna sangyeng taunakhi makoi anina lai hingsabagi sauraba tengol ama semgattuna laibaki masida laiba sa san nupi angang haiba amata khaktana ot naiba horakle mikap khona laibak ase pumnin nilakle pakhang bana sumado thingba ngamkhidare matam asida laining thaudi siroi singda hiri konba satkhiba matamni pakhang babu lai mi yong sawom phawba yauna asauba tengol ama semgatle laining thauna lan pangbina ba haijabada harau na yabire lai hingsabagi maikaida su makubok ningthauren nunghaba makuton khababa anibu lan pangbinaba neksarure handaki poirei lebaki lan asidi angakpa ama oigadawri ahing nungthil haiba ama lairoidawri nunghabana nungthilgi aduga kharabana numidangi langi lusing puren oigadawri asumna loktak patki nongpok thangba mata pharaba mafam asida lanban semgatna khre thang paiba pareng ama ta paiba pareng ama utup paiba pareng ama ten paiba pareng ama kari amata paidaba pareng ama masigi marak asida pung yaiba sel yaiba bengul khongba mayam asina pumnin ninarakle thakta lairiba atia sidaba salairen sidaba numit tha mai ising nungsit haina lairiba lai mayam asina magi tangban da phamduna lan yengna naba lainakhi lan pham asida nunghabana yenkak thang kharabana yensoi thang pakhang bana thang khobomba khangsuna ha ta pai khare laining thaudi matam asida kulai amata pai khide hairi asumna soknaba akanba lan pham asida laining thaudi kulai amata paidana manglomda adum changsilli thangna tena panduna laining thauge haksang dagi senthara ina laibakta hek tabaga khoiju amasung laikham oina hauki mado khwai nungsengna heklaga hidak thampham chamaga nipan semki asokpa singda taibada asokpa pumnamak phan ki hairi aduga mai tharga lai hingsaba sing sumjilli maram ase laibana khoiju laikhambu lai phattaba sangdanaba haina ngasigi miron na sijinari laiga lai hingsabaga akanba soknaba lanpham asida itana khonglam oina sen khare
ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯦꯡꯒꯨꯟ ꯈꯣꯡꯂꯦ ꯂꯥꯟ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯇꯤꯟꯀꯝ ꯂꯥꯏꯀꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯁꯤꯗꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯖ 8ꯀꯤ ꯂꯣꯡ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯩꯇꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯍꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯌꯥꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯍꯤꯂꯦꯟ ꯖꯥꯏꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯍꯤꯔꯥꯒꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯨꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯤꯔꯣꯡꯕ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯅꯧ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯃꯧꯕꯤ ꯋꯥꯅ ꯈꯔꯥ ꯁꯥꯔꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯦꯡꯒꯨꯟꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯠꯄꯨ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯔꯣꯏ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯍꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯨꯡꯍꯥꯕ ꯈꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯀꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯇꯝꯅ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯡꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯈꯤꯌꯦ ꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯀꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯍꯨꯟꯖꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯒꯞ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯛꯁꯥꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯀꯝꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯁꯨ ꯇꯤꯟꯀꯝꯗ ꯇꯥꯅ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯂꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯀꯝꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯀꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯀꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯥꯗ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯩꯖꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯒꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯦꯝꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯆꯠꯆꯗꯨꯅ ꯂꯥꯠꯆꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯁꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯣꯌꯦꯠꯄꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯜ ꯆꯪꯕꯗ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯊꯦꯠꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ